Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй абоны эфиры. Уазӕлттӕ ӕрбалӕудимӕ сарӕх вӕййынц сыгъдхъӕстӕ газӕй фӕхъӕстӕ цӕутӕ. Скифаг философ Анахарсисы тыххӕй конференци уагъд ӕрцыд йӕ номыл библиотекӕйы. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой Хуссар Ирыстонаг боксертӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Газы ифтонгадӕй пайда кӕныны рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у ӕдасдзинады техникӕ ӕххӕст кӕнын, кӕннод тӕссаг у, сыгъдхъӕстӕ газӕй фӕхъӕстӕ. Ахӕм цаутӕ арӕхдӕр ӕрцӕуынц зымӕгон рӕстӕг. Иу ахӕм цаутӕ ӕрцыд Цхинвалы, уӕрӕхдӕрӕй Тедеты Розайы репортажы. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад цӕрджыты кӕд арӕх фӕфӕдзӕхсы, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ, сыгъдхъӕстӕ газӕй бавзӕры цаутӕ ӕрцӕуы арӕх. Ӕнамонд цауы фӕстиуӕгӕн амард ӕстдӕсаздзыд чызг. Дысон изӕр та Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджытӕм бадзырдтой Мӕскуыйаг микрорайонӕй. Ӕртӕ адӕймаджы, уыдон нымӕцы сывӕллон дӕр, бавзӕры сты сыгъдхъӕстӕ газӕй. Хорз уыд ӕмӕ сын афоныл баххуыс кодтой ӕмбӕлон службӕтӕ. Сыгъдхъӕстӕ газӕй фӕхъӕстӕйы аххосӕгтӕ фылдӕр хатт свӕййынц газы мигӕнӕнтӕй пайда кӕныны рӕстӕджы ӕдасдзинады домӕнтӕ хъахъхъӕд кӕй нӕ фӕцӕуынц, уый. Вентиляцигӕнӕн хӕтӕлтӕ, уӕлдайдӕр та бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты, зынгсивӕрзты ныхмӕ ӕдасдзинады нормӕтӕн дзуапп кӕй нӕ дӕттынц, уымӕ гӕсгӕ фӕфылдӕр сыгъдхъӕстӕ газӕй фӕхъӕстӕйы тӕссагдзинад. Наши дома на данный момент после всех военных действий, к сожалению, находятся в таком состоянии, когда многие вентканалы не функционируют или потресканы, вследствие чего угарный газ, допустим, с первого или второго этажа может подниматься выше и могут отравиться жители, которые живут на верхних этажах. В связи с этим еще раз просим вас, что вентиляционные каналы, которые находятся в корпусах, предназначены только для вентиляции воздуха, для вентиляции помещений и все. Никакие приборы, ни отопительные, ни обогревательные, к ним нельзя подключать. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад ноджыдӕр сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй иудадзыг хъахъхъӕной ӕдасдзинады нормӕтӕ, ма рох кӕной ӕхсӕвыгон, газӕй чи кусы, уыцы мигӕнӕнтӕ раиу кӕнын. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ хатӕнтӕм уадзой сатӕг уӕлдӕф. Уымӕй уӕлдай ма цӕрджытӕ фӕпайда кӕнынц электронон хъармгӕнӕнтӕй дӕр. Ахӕмты та не мбӕлы истӕмӕ ӕмбӕрзын, кӕнӕ йыл дзаумӕттӕ сур кӕнын. Уый фӕстиуӕгӕн гӕнӕн ис ӕмӕ судзгӕ дӕр скӕной. Вентиляцигӕнӕн хӕтӕлтимӕ та зындзинӕдтӕ куы фӕзына, уӕд ӕвӕстиатӕй бахатын хъӕуы ӕмбӕлон инстанцитӕм. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад карзӕй домы, цӕмӕй адӕм рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ бӕрӕг кӕной сӕ хъармгӕнӕнтӕ. Тедеты Роза Чертхъоты Регина, информацион рауагъд абон. Республикӕйы паддзахадон унитарон куыстуӕтты архайдмӕ цӕстдарды фӕдыл ӕхсӕнведомствӕйон къамисы дыккаг рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд дыууӕ фарсты. Къамисы уӕнгтӕ уынаффӕ кодтой 2007 азы фыццаг ӕмбисы паддзахадон унитарон куыстуӕтты финансон-хӕдзарадон хыгъдтӕ сфидар кӕныны фӕдыл. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, сӕ нымӕц у фӕндзайӕ фылдӕр. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстуӕтты фылдӕрӕн сӕ архайд у мӕгуырау. Экономикӕйы райрӕзты министр Кокойты Геннадийы информацимӕ гӕсгӕ, ӕрмӕст 35 паддзахадон унитарон куыстуаты бавдыстой нывӕзтытӕ фидӕнмӕ сӕ финансон-хӕдзарадон архайды фӕдыл. Иннӕ министртӕн бахӕсгонд ӕрцыд, цӕмӕй бакусой ацы азы бакӕнгӕ куыстыты фӕдыл хыгъдыл ӕмӕ 2008 азы куыстыты нывӕзт бавдисыны фарсты фӕдыл. Ахӕм документтӕ чи нӕ бавдыста, уыдон сӕ хъуамӕ бавдисой дыууын ӕвдӕм декабрмӕ. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц паддзахадон ӕдасдзинады органты кусджытӕ. Уый цытӕн сын республикӕйы парламент ӕмӕ йӕхи номӕй рарфӕ кодта парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Парламенты сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахадон ӕдасдзинады органты кусджытӕ сӕ куыст цӕсгомджыны кӕй ӕххӕст кӕнынц бирӕ азты дӕргъы. Уый ахъаз кӕны нӕ республикӕйы ӕдасдзинад хъахъхъӕнынӕн ӕмӕ сын загъта ӕнӕниздзинад ӕмӕ стыр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ сӕ зын куысты, кӕцыйы ӕххӕст кӕнынц республикӕйы сабырад ӕмӕ стабилондзинад хъахъхъӕныны сӕраппонд. Ныртан дӕр темӕтӕ. Ӕрӕджы информацион агентад Рейсы сырӕзтыл сӕххӕст дыууын дыууӕ азы. Уый цытӕн сын рарфӕ кодта мыхуыр ӕмӕ информацийы комитеты къухдариуӕгад. Цытджын церемонийы тыххӕй у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Уыдонӕн арфӕ кодтой ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодтой хъарм ӕмӕ хӕларадон уавӕры. Сӕ коллегӕтӕ, ӕмгӕрттӕ, сӕ раздӕры ӕмгусджытӕ абон ӕрбацыдысты информаци ӕмӕ мыхуыры комитетмӕ. Дыккӕгӕм декабры информацион агентад РЕС банысан кодта йӕ сырӕзты 22 азы. Уый у иунӕг паддзахадон агентад нӕ республикӕйы. Кусынц дзы ӕвзонг ӕмӕ сӕ куыстыл иузӕрдион кусджытӕ. Собрали такой небольшой праздник для вас организовали. Мы от души поздравляем с 62-летием. Это информационное агентство можно назвать молодым, но за долгие годы работы им пришлось писать как много хорошего, так много грустного, что во время военных событий, во-первых, оно и создавалось во время, в очень непростое время, когда и была необходимость прорыва информационной блокады. Информаци ӕмӕ бастдзинады комитеты сӕрдар Хъотайты Мария йӕхӕдӕг дӕр йӕ журналисты фӕндаг райдыдта информацион агентад РЕС-ӕй. Уымӕ хорз зонгӕ у журналистты ӕрвылбонон уӕззау куыст, ӕгӕрыстӕмӕй иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджыты дӕр. Бирӕ арфӕ кодта, йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ дзы чи фӕкуыста, уыдонӕн дӕр. Арфӕйы ныхӕстӕ загъта Харебаты Майя дӕр. Уый бирӕ азты фӕкуыста агентады сӕргълӕууӕгӕй. Ӕппӕт кусджытӕн дӕр зӕгъы, цӕмӕй сын РЕС-ы хохау уа бӕрзонд ӕнтыстытӕ. Хочу вам пожелать, чтобы вы сохранили лучшие традиции РЭСа, вот эту сплоченность, дружный коллектив, чтобы вы всегда были первыми, сильными, ничего не боялись, всегда, всегда работали так, как вы считаете сами правильно. Никогда не бойтесь, что кто-то вас за что-то поругает или там что-то не получится. Всегда все получится, если есть желание. Хъотайты Мария схорзӕхджын кодта РЕС-ы кусджытӕй цалдӕры. Томайты Ирина нырма ахуыр кӕны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты ӕртыккӕгӕм курсы, фӕлӕ ныридӕгӕн кусы информацион агентады. Кады грамотӕйӕ хорзӕхджын ӕрцыд агентады тӕлмацгӕнӕг Багаты Лаура дӕр. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ уый тексттӕ тӕлмац кӕны англисаг ӕвзагмӕ. Комитеты номӕй информацион агентадӕн балӕвар кодтой планшет. Спасибо за поздравления, за теплые слова. У РЭСа действительно очень много друзей. Мы действительно ощущаем поддержку со всех сторон. Можно даже уже создавать своего рода клуб друзей РЭС. Куда в первую очередь войдут, значит, те, которые уже работали в течение многих лет в нашем агентстве. Я думаю, что общими усилиями нам удастся поднять на новые высоты, на новые вершины действительно наше агентство, чтобы оно действительно выполняло те функции, те задачи, которые перед на нашем учреждении, перед нашим агентством ставят. Уый фӕстӕ РЕС-ы кусджытӕ арфӕйы ныхӕстӕ истой ӕнӕформалон уавӕры. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, информацион рауагъд Абон. Ӕхсӕнведомствӕйон къамисы фӕстаг рабадты фӕбӕрӕг 2018 азы горӕт Цхинвалы ноджыдӕр капиталонӕй цалцӕггонд кӕй ӕрцӕудзӕн 10 уынджы. Уыдон иуылдӕр сты централон уынгтӕм хӕстӕг ӕмӕ сты ӕвзӕр уавӕры. Цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ раразмӕ кодтой къаннӕг уынгты проблемӕ, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ныр бахаудтой инвестицион программӕмӕ. Арӕзт цӕудзӕни уынгтӕ горӕт Цхинвалы, уыдзӕни Чиаевы уынг, Джыккаевы уынг, уынг Аланская, уынг Квайсинская, Нартовская, Димитрова, Руставели, Таболов уынг, мӕнӕ ма дзы цы чысыл хай баззади, уый, Крикочева ӕмӕ Коцоевы уынг. Ацӕуынтӕн цӕрдзӕни фидӕнмӕ арӕзт. Горӕтӕн йӕ астӕу сты, мӕ цӕмӕй къаддӕр чъизидзинад уа, арӕзт цӕуынг уымӕ иннӕ уынгтӕ куы ӕрбахизын бадӕнц, уӕд кӕй зӕгъӕн ӕрбахӕссын бадӕнц сӕ фӕдыл рыг. Ӕмӕ цӕмӕй уыдӕттӕ ма уой, уый тыххӕй арӕзт цӕудзысты ацы уынгтӕ, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыдзӕнис фылдӕр рӕсугъддзинад дӕр ӕмӕ сыгъдӕгдзинад дӕр нӕ горӕты. Къостайыхъӕуы цӕрджытӕ рагӕй тыхстысты хъӕуы мидӕг уынгты ӕвзӕр уавӕрӕй. Сӕ араст кӕныныл кусын райдыдтой районы коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Ныридӕгӕн сын цы бантыст, уый тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Дыууӕ къуырийы дӕргъы Цхинвалы районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ кусынц Къостайыхъӕуы сыхты мидӕг уынгтӕ раст кӕныныл. Куыстытӕ хӕс кӕнын райдыдтой Аланты уынгӕй. Уый у иуыл даргъдӕр ӕмӕ йӕ дӕргъ у иу километр ӕмӕ 200 метры. Тынг стыр хъӕуы Цъунар. Хъыгагӕн, рагӕй фӕстӕмӕ фӕндӕгтӕ сты ӕвзӕр уавӕры. 10 километрӕй фылдӕр сты хъӕуы нӕхи мидӕг внутренний фӕндӕгтӕ. Ӕз программӕ бахастой иуӕг мӕн Аланский центральный уынг Белорусами отсыпка гравийджы ныккалдтам, ныр мӕнӕ первичка калӕм дроблёный материалмӕ, трубатӕ ӕрвӕрджыстӕм. Фидӕм ӕхсӕв фӕсинӕгты дӕр кӕд хъӕуы сырӕзиккой. Асфальт нӕ уыдысты, фӕлӕ мӕн афтӕ под асфальт сӕ хъуымӕц кӕнӕм. Къостайыхъӕу егъау хъӕу, цӕрджытӕ рагӕй тыхстысты хъӕуы мидӕг фӕндӕгты мӕгуырау уавӕрӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сыл машинӕтӕ дӕр ӕдӕрсгӕ нӕ цыдысты. Ныр сын ӕхсызгон у, ног азмӕ сӕ фӕндӕгтӕ ӕмбӕлыногмӕ конд кӕй ӕрцӕудзысты, уый. Мӕнӕн нӕхи сӕгъды ххуыс кӕны тынг ӕвзӕр уавӕры уыдысты цъунарвӕнгтӕ вообще тынг машиналарджы тыххӕй цыди мӕнӕ гравил ныккалдтой нын ерын обсыпка кӕныс ноджыдӕр срӕгъдысты самолеттӕ стӕхджын афтӕ зӕгъса сарӕзтой сӕ сӕрон бирӕ район администрацийы хистӕрӕн иууылдӕр сӕрон бирӕ кусӕгӕй шоферӕн дӕрӕй ноджы ма плюс хистӕрӕн нӕ президентӕн Ильичӕн Бибиловӕн стыр бузныг иннӕ хӕттыты ма асфальт дӕр нӕ саразат амондат. Цхинвалы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады сӕргълӕууӕг Хъотайты Барис ма радзырдта Ходы хъӕуы фӕндӕгты уавӕрыл дӕр. Фидӕнмӕ кӕд мӕнӕ Ходы фӕндаг дӕр первичкӕн кӕд фадат фӕуа, уӕд аци косгӕнджитӕм Ходмӕ дӕр уӕлӕмӕ сон кӕрунмӕ мӕнӕ дробленый материал. Кусджытӕ кусынц ӕппӕт тыхтӕй дӕр ӕмӕ ныфс ӕвӕрынц, боныгъӕдтӕ сын фадат куы радтой, уӕд къуырийы кӕронмӕ кӕй фӕуыдзысты, уымӕй. Коцты Зӕринӕ Тъехты Сима Богаты Азис информацион рауагъд абон. Скифаг философ Анахарсисы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй уагъд ӕрцыд конференци. Хайад дзы райстой паддзахадон университеты студенттӕ, лектортӕ ӕмӕ скъолаты ахуырдзаутӕ. Конференцийы тыххӕй у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Бердзены бӕстӕйы авд куырыхонтӕй сӕ иу Скиф Анахарсис. Ахӕм уыд Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы цы чиныгкӕсджыты конференци уагъд ӕрцыд, уый темӕ. Мадзалы уазджытӕ уыдысты паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ, скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ. Анахарсисы царды фӕдыл иртасынӕдтӕ уагъта философон зонӕдты доктор Козаты Аксенти. Йӕ чиныг Анахарсисы ӕмбӕрц Скифты зындгонд фырты фӕдыл бирӕ ӕрмӕджытӕ. Конференци байгом философийы кафедрӕйы ахуыргӕнӕг Хуыбиаты Соняйы раныхасӕй. Бирӕ азты дӕргъы Анахарсис Бердзены бӕстӕйы цӕмӕн цард, бердзейнӕгтӕ йын стыр кад цӕй тыххӕй кодтой, йӕхи фсымӕрӕй цӕмӕн амардта, уый фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Бӕрӕг куыд у, уымӕ гӕсгӕ мады зӕнӕджы амарды аххосаг систы бердзейнаг бӕрӕгбонтӕ. Цӕвиттон, йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕрыздӕхӕны фӕстӕ Анахарсисы фӕндыд, цӕмӕй сӕ нысан кодтаиккой скифты бӕстӕйы дӕр. Работы, которую в 80-х годах издал член нашей кафедры Кузаев Аксентий Ильич, который потратил немало сил для того, чтобы собрать необходимый материал, чтобы открыть глаза нашим современникам по поводу человека, который был по определению древних греков из тех людей, которые представлялись им дикими, необразованными. Фидӕны юрист Цхуырбаты Сӕрмӕт Анахарсисы тыххӕй бакаст доклад, йӕ куысты уый сӕйраг хъуыды аздӕхта куырыхоны зондджын ныхӕстӕм. Анахарсисы афористты тематикӕ сӕйраджыдӕр баст у, ӕхсӕнады цы проблемӕтӕ фӕзыны, уыдонимӕ, ӕмӕ кӕд уӕды замантӕй мингай азтӕ рацыд, уӕддӕр йӕ ныхӕстӕ актуалон сты абон дӕр. Зависть и страх – суть великие доказательства низкой души. За завистью следует начало от благополучия друзей и сограждан, а за страхом – надежды на пустые слова. Скифы не одобряют таких людей, не радуются чужому благополучию и стремятся к тому, чего им возможно достигнуть. А ненависть, зависть и прочие пагубные страсти они изгоняют. Иуӕй-иу историктӕ ныры онг дӕр быцӕу кӕнынц, Анахарсис историон гоймаг уыд ӕви легендарон, уый фӕдыл. Философон зонӕдты кандидат Дзугаты Къоста йӕ раныхасы куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Анахарсис у нымад ӕмӕ куырыхон гоймаг. Козаты Аксенти иртасынадтӕ та махӕн чиныгкӕсджытӕн амонынц, рагон бердзенты бӕстӕимӕ нын кӕй уыд арф бастдзинӕдтӕ. Анахарсисы царды сахуыр кӕнын та дӕтты бирӕ информаци нӕ рагфыдӕлтӕ скифты цардыуаджы фӕдыл. Биография его действительно очень мало известна, но есть некоторые свидетельства, что вроде бы значит, он не только был философом, который оставил очень незаурядные вот, максимы, как их называют, изречения, да, но также был изобретателем. Саркусто. Поэтому ему приписывают изобретение якоря, изобретение вот этого кружащегося гончарного круга, потому что так легче делать посуду, да, и даже парус ему приписывают. Ну, не знаю, насколько это обосновано, с другой стороны, может быть, немножко даже и приятно, да, что вот такие ему приписывают достижения. То есть это признание высокого интеллекта этого человека. Анахарсис хайад иста Олимпион хъӕзтыты ӕмӕ цалдӕр хатты рамбылдта стыр хорзӕхтӕ. Хайад ма иста алыхуызон мадзӕлтты дӕр, кӕцытӕ уагъд цыдысты Бердзены. Кӕд бердзейнӕгты ӕхсӕн ӕндӕр бӕстӕйаг уыд, уӕддӕр ын кодтой стыр кад. И был прав Анахарсис, который требовал аскетизма в морали. Потому что легче всего переносить из поколения в поколение две вещи – распущенность и глупость. Философы нам нужны, как видно, для того, чтобы они создавали нравственные границы, убеждали нас следовать этим границам. Конференцийы кӕрон республикон библиотекӕйы директор Кокойты Валерия бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ахӕм стыр хъусдард ӕмӕ цымыдисон докладты тыххӕй. Козаты Дзерассӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Хыгъдон концерт ауагъта фыццагӕм музыкалон скъола. Азы кӕрон уыдон концерттӕ ауадзынц ӕрвылаз дӕр. Сӕ сӕйраг нысан у, 12 мӕйы дӕргъы сывӕллӕттӕ цы сахуыр кодтой, уый равдисын. Ирон адӕммӕ Мырзалынаты фӕзынд рагон у. Нарты Ацӕмӕз йӕ уадындзы зӕлтӕй суанг цырты дӕр ӕрыхъусын кодта йӕхимӕ. Тедеты Георгийы номыл фыццагӕм музыкалон скъолайы уагъд ӕрцыд академион хыгъдон концерт. Концертон программӕ бакодта скъолайы кӕстӕр кары сывӕллӕтты хор. Ӕрыгон музыканттӕ хӕст кодтой уырыссаг, фӕсарӕйнаг ӕмӕ ирон композиторты уацмыстӕ. Сывӕллӕттӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой алыхуызон музыкалон инструментыл цӕгъдынӕй. Ӕвзонг музыканттӕ хыгъдон концерттӕ фадат дӕттынц ацӕугӕ азы дӕргъы цы базыдтой, уый равдисын. Афтӕ ма уацмыстӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уыцы дӕсныйад дӕр. Ацы аз музыкалон скъола ахуыр кӕны 280 ахуыргӕнинаджы. Скъолайы директор Тедеты Маринӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн алы уавӕртӕ дӕр ис, цӕмӕй сӕ куыстӕн уа хорз фӕстиуджытӕ. Мэр города нам подарил инструмент пианино, новое пианино. Министр культуры нам подарила астинскую гармонь, скрипки нам мы купили. Так что обновляется у нас контингент и инструменты тоже. Дай Бог, чтобы наши дети вот так хорошо выступали, как сегодня. Концерты хатдзӕгтӕ райгондӕй баззадысты ахуыргӕнинӕгты ныййарджытӕ дӕр. Огромное спасибо хочется сказать нашему директору Марине Георгиевне и всему коллективу музыкальной школы за то, что они нам дарят такой праздник каждый год в канун Нового года. Моя девочка тоже с большим удовольствием ходит сюда на отделение фортепиано к замечательному педагогу. Цоциты Фатимӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой тренертӕ Хаситы Владислав ӕмӕ Гӕбӕраты Гамлеты хъомылгӕнинӕгтӕ боксӕй Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты, уыдон рамбылдтой хсӕз сыгъзӕрин майданы. Ерысты уӕлахиздзаутӕ систы Тыбылты Тамерлан, Дзыныкъаты Ричард, Зӕгъойты Алан, Гӕбӕраты Давид, Ӕлборты Сослан ӕмӕ Бестауты Аслан. Афтӕ ма уӕлахизмӕ тырнындзинады сӕрмагонд призӕй хорзӕхджын ӕрцыд Тыбылты Тамерлан. Ныр уыдон се ппӕт дӕр хайад райсдзысты ӕвзӕнгты хсӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты. В этом году уровень чемпионата Северной Осетии, конечно, был намного выше, чем в прошлом году. Это сказывается, конечно, заслуга Мурата Гассиева. И детей было намного больше, и боксировали уже более зрелищные бои были. Результат наших выступлений – это 6 путевок на СКФО. Это будут, значит, Тибилов Тамерлан 15 января поедет в город Грозный. Это будут отборочные соревнования на первенство России. Также Кочиев Георгий, Габараев Давид в Нальчик пойдут на СКФО. И маленькие у нас юноши, младшие юноши, Алборов Суслан, Бестаев Аслан, Загоев Алан и Джиникаев Ричард тоже попали на СКФО. Они, это будет проходить в Беслане. в феврале месяце. Ну, в общем, мы выступлением как бы довольны. И будем работать. Сейчас у нас серьезные старты, и будем работать дальше. Ацы чемпионаты ма сӕрмагонд приз радтой ӕвзонг боксер Гӕджиты Гурамӕн. 29 ноябрӕй 3 декабры онг Беслӕны спортивон ӕнӕнизгӕнӕн комплексы базӕйы бӕстыхайы уагъд ӕрцыд ӕрвылазон республикон турнир боксӕй. Хайад дзы райстой алы кары спортсментӕ дӕр, куыд лӕппутӕ, афтӕ ма чызджытӕ дӕр Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй. Командӕйы сконды призон бынӕттыл тох кодтой спорты галуан Олимп-ы цыппар спортсмены дӕр. Сывӕллӕттӕ кодтон, мӕ рамбылдтам дыууӕ первый место ӕрхастам. Мӕнӕн ацы турнир уыди отборочный уже юность России-мӕ ӕмӕ СКФ-мӕ. Мӕнӕ юность России СКФ чи рамбула, уыдон уже цӕуынц официально Россиямӕ. Отборочный турниртӕм. Мӕ бузныг фӕнды зӕгъын президентӕй кӕнын баххуыс кодта сӕмӕстӕй тамастӕккайы тыххӕй Анатолий Ильичӕн. Спортсментӕ тох кодтой цалдӕр номинацийы. Ӕвзӕнгты хсӕн хуыздӕр боксеры приз рамбылдта спорты галуан Олимп-ы хъомылгӕнинаг Гӕджиты Гурам. Барастыстӕм ма дыууӕ певир хастам. Ма дарддӕр сырдтӕ кӕндзыстӕм мӕ юность России-мӕ, кӕд скъифмӕ. Йӕ уӕзы категорийы фыццаг бынат бацахста Багаты Марат дӕр. Уый размӕ ерысты уый фембылд йӕ ныхмӕлӕууӕгӕн, фӕлӕ ныр фембӕлдысты ногӕй ӕмӕ йӕ Марат рамбылдта. Бахаудтӕн ӕртӕхӕлмӕ. Маджы Саджы хъӕу дардтан, ма уым кӕм фембӕлдтӕн, уый ошхот уже ноджы хуыздӕр тренировка кодтон, мӕхи фылдӕр бакуыстон. Мӕ уже ошхот рамбылдтон. Уӕлахиздзаутӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕвзарӕн тур Уӕрӕсейы первенствойы хайад райсыны тыххӕй, кӕцы уагъд ӕрцӕудзӕн тагъд рӕстӕджы. Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕ ут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та иу, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы асӕст бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та иу, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр асӕст бонӕй 5, ӕхсӕвы та 1 градус. Уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгасӕст бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн асӕст бонӕй 6 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 2. Рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.